Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tea. Tere! Väljas on juba tõeliselt ilus kevad, aga sellega seoses ka tolmab. Meie kissitame silmi, teinekord tuleb väike pisargi silmanurka. Ja mul on siin vastas istumas minu armas kolleeg Ülle Kell, kes on meie kliiniku silmaarst. Ja nüüd mul on hea võimalus temaga küsida, et kui lemmikloomal, koeral või kassil, tuleb pisar silmanurka, et kas seal on ka see variant, et ta on kurb, et ta nutab nii-öelda emotsionaalselt? Tere! Ja ilusad kevadet kõigile kuulajatele. Koerte ja kasside puhul nad ikkagi kurvastusest ei nuta. Et sellele, et pisarad jooksevad, on tavaliselt mingid muud põhjused. Mina natukene valmistasin ette enne tänast saadet ja lugesin inimestele mõeldud leheküljelt silmahaiguste kohta või tegelikult pigem nagu pisarate kohta, kus oli siis öeldud sellised targad laused, kuidas on meil nagu nii-öelda erinevaid pisaraid. Et ühed on need, mis kaitsevad silma ja teised on siis need niinimetud emotsionaalsed pisarad. Ja nagu ma aru sain ja olen ka sinu jutust aru saanud, et ei ole tõestatud, ehk me ei tea, et loomadel neid emotsionaalseid pisaraid esineks. Ja loomadel, minule teada olevalt sellest ei ole nagu räägitud, et pisarad ja pisarate kvaliteet on oluline ja fakt on ka see, et kui seda pisaravoolu on mingil põhjusel liiga palju, siis see pisarate koostis tegelikult muutub. Et liiga palju ei ole sugugi hea? Ei. Okei, aga selleni meil jõuame. Et mind ikkagi huvitab natuke see kevad ja silmade kissitamine ja silmade võib-olla ka rohkem jooksmine. Ja kui palju tolm, kevadel on ikka vist tolmu rohkem ja ka õie tolmu rohkem. Mm-hmm. Et kui palju see mõjutab, et kas sa näed kevadel selliseid patsiente rohkem? Ja tegelikult küll. Kevadel on sükseid ärritunud silmi natukese rohkem, kui me nüüd mõtleme lemmikloomade peale, siis nüüd inimesega võrreldes on nad maapinnale oluliselt lähemal. Ja maapinnale lähemal on oluliselt rohkem tolmu. Ja kevad eriti siis, kui maapind muutub kuivaks, meil on nagu küllalt tuuline, et siis on seda ärritust tõesti rohkem näha. Aga eks seal on tegelikult ka loomade vahelised erinevused. Selles mõttes, et üsna palju mõjutab seda nõrevoolu ja tundlikkust ka see, millise kujuga silmad on. Aha, nii et ütleme, mõni loom, ütleme, meil on kaks koera, kes jalutavad ühes samas kohas, neid nagu tabab samasugune tuulehoog koos tolmuga ja ühe silmad reageerivad oluliselt rohkem ja teine nagu ei olegi midagi juhtunud. Jah, see on nagu täiesti olemas ja kui nüüd nagu jagada, siis tegelikult selle ehituse ja kuju järgi saab jagada loomad nii-öelda normaalsilmaliseks. Nii. Mis on selline tavaline, kui me nüüd räägime erinevatest tõugudest, eks ju siis võtame näiteks kas saksa lambakoer või siis kõik sellised suuremate silmadega, see on valesti öeldud, aga sellised mandlikujulised hästi pilkuvad silmad, samamoodi tavaline kodukass, eks ole. Ehk siis koera puhul nagu selline, kes meenutab ikkagi peakujult hunti? Jah, ikka. Aga siis on meil ju selliseid armsanaoga, nii koeri kui kasse, kes näevad välja nagu nupsikud silmad asuvad keset pead ja punnitavad teinekord vaata, et nina nõpsist ette poole. Et siis ma saan juba su näost aru, et sul on nende kohta midagi öelda. Jah, ma näen neid liiga palju. Aga tegelikult selle aratuse käigus on juhtunud päris palju asju. Esiteks, silmad on suured, nende kaitse, nad ei istu nii sügavalt silmakoopas, kui nad peaksid.
ja seda loomulikku kaitset ei ole nii palju. Teine asi, mis juhtub, on see, et laud pilguvad, nad pilgutavad silmi oluliselt harvemini. Et noh, esiteks see mõjutab seda siis õigel ajal silma kinni panemist või siis teine variant, et kui ta pilgutab harvemini, siis sealt sinna satub rohkem asju õhust. Ja mis nendega veel juhtunud on see, et selle aretuse või selle silma punniminemise käigus tegelikult oluliselt väheneb sarvikeste tundlikkus. Ehk siis lisaks sellele, et need silmad on lahti, ei pilgu piisavalt, nad ei pane neid kõigel ajal kinni. Okei, nii et ta võib mingi orgi otsa joosta ja siis avastada alles, et ups, et jooksin orgi otsa, aga mitte just. Nii nagu meie reageeriksime, et kui ma üritaksin sulle näpuga silma torgata, et siis sa paned silma kinni koheks. Et see on siis nüüd lõivu maksmine sellele nii-öelda ilule ja armsusele. Ja, see on see, et kõik, mis on ilus, ei pruugi tingimata olla tervislik ja noh, õnnetuseks ongi see, et seal on terve rida asju, mis võib juhtuda, mitte see, et üks või teine, et kõik mõjutavad üksteist. No nende tõugude puhul, noh jah, siin vist võib riburada võtta erinevaid spetsialiste siia saatesse ja rääkida siis nendest terviseprobleemidest, mis selle aretusega seoses on, aga meie püsime siin oma silma raamides ja räägime sellest, nii et sa näed siis neid nii-öelda punnsilmseid koeri oluliselt rohkem ja ilmselt põhjus on see, et esiteks nad on hästi populaarsed, noh tegelikult õud on ju toredad, nad on ju toredad ja armsad koerad, et ma saan täitsa aru, et inimesed neid võtavad, aga nad ei pruugi üldse teada, et kas võib juhtuda nii, et sa näed mõnda sellise tõu kutsikat, ja ta, sa peadki omanikule ütlema, et te peategi silmi niisutama nüüd eluaeg. Jaa, ma enamasti, kui ma neid kutsikana näen, siis ma soovitan hakata koera harjutama protseduuridega. Selles mõttes, et ega see seal näose silma ümber nokkimine ei ole noh, üle liia tore. Ja, ta peab paigal olema, eks ju, keegi tuleb, see on küllalt ahistav lähenemine. See kummardud tema kohale. Yeah. See ei ole mugav. Aga see tulevikus noh, rahulikuma või parema eksisteerimise nimel on hea seda harjutada. No jah, sest tegelikult ütleme üks kõige halvem seraarium on tõesti see, et jõuabki kliinikusse koer, kellel ei ole olnud põhjust isegi silmi pühkida. Ja siis on tal ikkagi mingisugune sarvkesta haavand või mõni muu hästi ebamugav ja valus seisund. Esiteks oled sina võõras vastik tädi, eks ole, kes üritab teda vaadata ja neid lauge lahti kiskuda, sest noh, laud ju automaatselt üritavad siis kinni minna, et kaitsta seda katkist silma. Ja no siis, ja küll ma tean, sinu professionaalsust sa saad hakkama ilmselt, aga edasi on ju need vaesed omanikud, kes peavad 2-3, ma ei tea, mitu korda päevast tilku panema. Ja kui silm on valus, siis see on ikkaks paras madin seal kodus. No jah, ja see sõltub nagu väga palju sellest omaniku ja loomavahelisest koostööst. Et mul on olnud noh, juhtumeid ühest otsast ja teisest otsast, et üks viimane oli üks prantsuse buldog, kes tõesti selleks, et tale silma vaadata, ma pidin ta rahustusse panema. Aga noh, see diagnoos tähendas seda, et tegelikult on vaja seda koerale silmatilku panna mitu korda päevas. Ja ma olin nagu tõsiselt mures sellepärast, et kui ta nagu ei lase enda midagi teha. Ja. Et, aga noh, see oli, selles mõttes oli seal väga tublid omanikud, nad said nagu väga hästi hakkama ja praegu on temaga kõik hästi. Aga noh, see ongi nagu, kes võitleb ja kes annab järele ja õnnetuseks silmaravimitega, kui me räägime nagu just nimelt sellest silmapinna haigustest, ehk siis sarvkest, konjunktiiv, noh, laud, see, mis pinnal on, sinna läheb lokaalne ravi. Ehk siis see, et anname tabletti või teeme süsti, üldiselt ei tööta ja sinna on vaja silma tilku panna. Ehk siis lisaks sellele, et kui me kutsikaid õpetame, et tuleb hambaid näidata, tuleb tabletti võtta, tuleb küüsilaste lõigata, ennast külili panna, siis on mõistlik omanikel ka harjutada, noh, kunagi ei tea, harjutada ka seda, et ole paigal, las ma tõmban kas või su alumise lau, natuke allapoole, vaatan silma ja kui ta seda juba lubab, siis ta reeglina lubab ka ilmselt juba tilku panna, ma arvan.
Jah, üldiselt küll, aga noh, siin on ka muidugi tõugude kaupa võiks tegelikult teha nimekirja loomadest, kes võiksidki alustada või noh, teha omanikele nimekiri. Et siis need tõud, kes võiksidki alustada pisarasendajate tilgutamisega juba küllalt noores eas. Mm-hmm, et ta harjuks. Siis et ta harjuks, tuleviku ja, ilmselt ja, näeb ja, see. Ja. No kuule, aga teeme ära. Paneme kodulehele üles. Et see võiks kedagi aidata tõesti. Sest et ega see kuiv silm ei ole nali. See on ikkagi see, et ta näeb kole välja, on üks asi. Selline kokkukleepunud laud ja selline vastik nõre, aga ta on ilmselt ka, ma kujutan ette, päris ebameeldiv ja võib-olla isegi valus või mis on, arvad? Kuiva silma tegelikult on nagu kahte tüüpi. Mm-hmm. Selles mõttes üks tüüp, no see on see, mida me oleme harjunud kõik nägema, on see, kui pisara näärmed lõpetavad oma töö erinevatel põhjustel ja siis ei produtseerita piisavalt pisaraid. Aga teine tüüp on siis selline, noh, peenimi sellel on evaporatiivne, mis tähendab seda, et pisaraid aurustub rohkem silmapinnalt. Need tekib nagu normaalsel kujul, aga neid aurustub rohkem. Ja see on tegelikult nende punnsilmade häda, jah. Need, kes ei pilguta piisavalt. Nii et tegelikult võiks siis teha nii, ehkki mina siin olen võidelnud selle vastu, et kutsikatele hakatakse kohe kõrvu puhastama, sest see on nagu kõrvakoha pealt on see vale, kui me läheme nii-öelda terve kõrvakarvale, et kõrv peab ise hakkama saama. Aga see, et me punnsilmse koera kutsikale vahete vahel siis kunstpisaraid või noh, neid preparaate on ju palju, üks ongi see hüvapakk, mida meie palju kasutame, eks? Jah. Et hakata seda talle vahete vahel silma panema lihtsalt nii-öelda pedagoogilises mõttes, et see on täitsa okei. Okei, aga siis see on nagu tähtis punkt, et kõrvad jätame rahule ja pöördume silmade kallal. Just, läheme silmade kallal. Tegelikult on teine asi veel. Kutsikatel esimese eluaasta jooksul tekib siukseid natuke suuremaid reaktsioone silmas kui hilisemas elus. Ehk siis kui nad sünnivad, siis on laud kinni. Kui laud lähevad lahti 10. kuni 14. päevani, siis kõik see, mis õhus on, satub silma peale. Ja esimese, isegi kuni kahe eluaasta jooksul tekitab seal ärritust. Mm-hmm. Ja siis ütleme kuskil mingi 6-7 kuu vanuses ma näen hästi palju, noh, need on nüüd küll igasugused kutsikad. Et näen hästi palju kutsikaid, kellel silmad jooksevad. Ja see on selline noh, noore koera reaktsioon ümbritsevale keskkonnale. Ja noh, paljudel juhtudel, see on nagu siis, kui nad ei ole siiamaani harjutanud silmade puhastamist ja tilgutamist, siis see on see moment, kus noh, saab veel natuke selle teismelisega toimetada, et nad õpivad ära. See on. Ja see on siis sõltumata tõust, et see ei tähenda, see on sõltumata tõust, et on kuni silmvõimu. Aga samas mul tuleb meelde, et ka aga ka need osad tõud, kellel nagu silmad kipuvad olema nagu jälle hästi sügaval koopas. Mm-hmm. Et neil on nagu see sügav, see nii-öelda see auk, kuhu kõike koguneb, et kas nendel ka natukene on võib-olla rohkem seda sellist silmade jooksmist või? Seda, nad otseselt sellest nagu suurt nõrevool ei ole, aga kuna meil on silm istub sügaval silmakoopas, seal on sisemises silmanurgas on sükku tore tasku ja sinna koguneb nagu sükkest limast rähma. Noh, näidistõud on pikakarvaline kolli ja toberm. Mul meelde. Ja, aga ta ei ole nagu, noh, see tegelikult on jällegi see, et silm üritab vabaneda kõigest sellest, mis sinna sattunud on, siis on silma konjunktiivi karikrakud produtseerivad lima, mis siis haaravad selle sodi ja tuleb nagu välja, eks? Aga kuna seal on see tasku, siis ta koguneb sinna taskusse. Ja see lima ongi siis see hall klönt, mis siis enamasti, noh, ka kõikidel normaalsetel koertel minu mõelest on, noh, ma tavaliselt ütlen, kui kutsikomanikud küsivad, et mis see on, ma ütlen, et kui on selline ommikune unemati liiv, et üks ülti seal silmanurgas ja te peate selle ühe korra päevas ära pühkima, et siis see tegelikult on ju täiesti normaalne. Ja, on, aga kui ta nüüd on see klönt seal juba mitu korda päevas, siis või kui ta läheb kollaseks või roheliseks. No see on juba, jah, kollaseks või roheliseks, see on mäda. Eks, et see tähendab igal juhul arsti juurde tulekut. Ja. Aga ma just mõtlen seda, et kui ta küll on nagu oma välimuselt normaalne,
see hall sült, aga lihtsalt teda peab nagu tihemini ära võtma. Noh, see võibki olla ärritus, jooksmine, heina sees, aga võib ka olla mingid muid asju ilmselt. Noh, enamasti on see ikkagi reaktsioon välisele keskkonnale, et sellisel juhul võiks need silme lihtsalt loputada. Jälle niisutada, loputada siis nende kätte saadavate vahenditega. Ja siis on ju tegelikult, noh, eraldi veel ikkagi see silmad jooksevad, ehk siis nad jooksevad lihtsalt nagu vett. Kas seal on nüüd, on see põhipõhjus enamasti see pisara kanal, mis on kitsas või sulgunud, millest võibolla võiks paar sõna rohkem rääkida, inimesed ei teagi, mis see on, või on seal muid põhjuseid ka? Seal on, tegelikult on nagu kuldreegel või põhireegel on see, et silmad ei jookse kunagi ilma põhjuseta. Ja nüüd põhjused võib laias laastus jagada kolmeks. Üks on see, et silmas on mingi ärritus, millele siis reageerib see süsteem suurenenud pisaravooluga, üritades seda ärritust ära pesta. Noh, see ärritus võib olla võõrkeha, lauserva, karvad, ripsmed, mis kasvavad vales kohas. Nüüd teine võimalus on see, et pisara, ehk see kanalisatsioonisüsteem, kust need pisarad jooksevad silmast ära ninaneelu, et see kanalisatsioon ei tööta. Ja seal võib siis olla, kas on, noh, tavaliselt, kas on alumise pisarakanali ava on nagu kinni kasvanud. Et seda on teatud tõugudel esineb rohkem. See pisarkanal siis, eks ütleme, näitlikustame kuulele, see viib siis silma nurgast pisarad ninna, eks ole? Jah, see on nagu meil ka, et kui me nutame, siis ühel hetkel hakkab nina ka metsikult lörisema, eks? Just. Nii et ta siis ei vii. Ta lihtsalt ta ajab üle ääre, sest kanalisatsioon ei tööta. Ja üle serva välja. Just. Ja kolmas variant on need mõlemad kokku. Okei. Aga no need on nüüd jälle sellised, et see küll, noh, alati, eriti kui see ava on kinni kasvanud või kitsas, et see nüüd otseselt koerale võibolla vaevust ei tekita, lihtsalt omanikud näevad, et kogu on silmad märjad, eriti valgetel koertel ta värvub selliseks roosakaks see koht, kus need pisarad jooksevad, et see on nii-öelda kole ja siis pöördutakse selle karsti juurde, eks ole? Ja eledatel koertel on see nagu hästi nähtav, et tegelikult ma võin paljude piltide järgi öelda niimoodi, vaatan pilti, et see on see probleem. Et tavaliselt see pisarad on läbipaistvad ja siis, kui nad on natuke aega olnud, siis see pigment, mis nendes on, värvub sõks roostepruuniks ja see määrib selle karva nagu päris korralikult ära. Aga on seal siis peale selle, et ei ole ilus, on sellel nagu mingit... Kui teda on väga palju, siis ta tegelikult niisutab ju. Ta on kogu aeg on see on märg ja sealt hakkavad juba nahapõletik võib tekida sealt. Aga see on siis ikkagi nagu praktiliselt kirurgiline vahele sekkumine, et seda kui te kaidate, aga seal ju mingid ravimitega ei saa midagi teha. Pisarakanali ava saab laiendada kirurgiliselt. No, mõnikord ei ole see ava kinni, mõnikord on lihtsalt see, et... lauserve ei ole õiges asendis, see võib ka mõjutada. Et see katab seda lihtsalt. Ja, või ta keerab sisse poole. Siis keeravad sealt ka väiksed karvad silma poole ja siis tuleb veel noh, kaks asja koos. No põhimõtteliselt ikkagi võiks ära näidata arstile ootamata, kuni see mingil hetkel mädaseks võibolla läheb. Sest noh, kui näiteks karvad on, siis ühel hetkel ta kindlasti ikkagi traumeerib seda silma pealispinda niimoodi, et sealt võib ka tekida mingisugune põletikuline... Kodustest abivahenditest tegelikult, kui on näha nagu seda nõrevoolu, siis alati võib proovida jällegi neid füaluroonhappega pisarasendajad. Sest et füaluroonhappe on hästi selline libestav molekul ja kui seda silma panna, siis ta leevendab seda ikka päris kenasti. Aga noh, kui see ka ei aita, siis jah. No, see on nüüd jah, võibolla selline situatsioon, kus ei pea kohe tormama, aga mulle isiklikult on kohe tundunud sinuga koostöötades ja vahel telefoniga võttes registratuuris, et kui on silma probleem, no seda me ei saa nagu kuhugi lükata. Et kui koer võibolla sügab ennast mitte väga intensiivselt, et no siis ei juhtu midagi hullu, kui me vaatame teda võibolla paari päeva pärast, kui omanik ei saa tulla, aga need silma asjad ikkagi suures plaanis nõuavad üsna kiiret sekkumist. Jah. Kuid ma ei soovita küll oodata. Aga mis need on nüüd need asjad, millega peaks nagu kohe tulema? Et inimesed vaatavad oma loomale silma ja saavad aru, et siin kui tal on silma nähtavalt valus
ja see valu ei tähenda seda, et ta nüüd nutaks. Tavaliselt on ikkagi see, et see silm on kinni, tohutu nõrevool, mädane nõrevool, kui ta on väga punane sealt ümbert. Et need on nagu need kohad, mis on... Ja ilmselt ka selline ühe silma väga tugev kissitamine. Noh, see viitab tavaliselt valule. Ka, et on valu, seda hoiab seda silma kinni. Noh, rääkimata muidugi siis sellest, mis on juba väga ekstreemsed asjad, on siis see silmamuna välja langemine, millega tuleb tulla kiiresti. Ja see on soovitavalt esimese tunni jooksul. Ja noh, see näeb muidugi nii kohutavalt dramaatiline välja ka, et ega inimesed ei jäägi ootama, aga noh, hea... uudis või hea sõnum on see, et kui sellega tulla kiiresti, siis tegelikult isegi ju paljudel on võimalik, et see silm jääb ka nägejaks silmaks, kui see ruttu tagasi panna, eks ja, ole ju? Ja noh, tegelikult kui me nüüd võtame seda silmamuna välja langemist, mis on tõesti tavaliselt on see traumaatiline ja selleks ei pea nagu otsima, selle paigaldamisega saavad, peaks hakkama saama kõik loomaarstid. Et seal tõesti rahustus on vaja teha või kerge narkoos. Kuna spetsialisti on vähe, et siis sellega pigem minna kohaliku arsti juurde ja tegelikult. Ma mäletan oma esimest silmamuna paigaldamist, nii et sain hakkama küll. Meil olid väga head raamatud kõrval. Meil olid head raamatud. Kuule, me ei ole üldse kassist rääkinud. Räägime natuke kassist ka. Mis kassi põhiprobleemid võiks olla? No, kassid on koertest selles mõttes väga erinevad, et enamus kassid ja silmaprobleeme on nakkuslikud. Nad saavad selle siis juba tihti peale pesakonnast kaasa? Jaa, ema käest ikka. Nagu kõik need. Kas nad on ka nüüd samamoodi vastikult kroonilised ja jäävad või saab neist, saavad nad terveks või nad jäävad ikkagi nagu kandjateks, aga nad saavad hakkama selle probleemiga, kui omanik on piisavalt motiveeritud ja toimetab selle silmaga õigeaegselt piisavalt palju? Kui me nagu räägime sellest kõige levinumast probleemist, siis see on kasside herpesviirus. Ja... Erinevate uuringute alusel arvatakse, et umbes 80% kassidest on herpesega kokku puutunud. Ja herpest tegelikult kliiniliselt loetakse probleemiks väga noortel loomadel. Noh, ütleme arenev immuunsüsteem, eks ole kassipõed, kui silmad lahti lähevad ja siis vanematel loomadel. No, see on niisugune laias laastus, et niimoodi... Aga jah, enamasti kõik need väga koledad silmadega päästetud kassipojad, kelle kohta on küll ja küll kuulnud arvamust, et pahad inimesed on silmad välja torganud, on tegelikult äge herpes keratokonjunktiivid. See tähendab seda, et silm praksid mädaneb elusast peast välja. No see ei ole päris õige väljend, aga see näeb välja niimoodi. No jah, ta näeb väga kole välja. Kusjuures tegelikult elu on näidanud, et raviga võib nagu päris häid tulemusi saada, nagu hämmastavalt, aga need ägeda herpesekassid, kui nad on ikka nagu tõsiselt põdenud, siis see jääb neid saatma kogu eluks. Et seal on nagu näha need muutused ja need muutused tegelikult häirivad seda normaalset funktsioneerimist, et noh, temaga on vaja kogu aeg toimetada. Aga noh, siis on veel toredaid viirusaigusi, mis silmaprobleeme põhjustavad. Aga vaata, kui erinev see on. Koertel me praegu üldse ei räägi mingitest, noh, vanasti olid koerte katkuga, silmad jooksid. No koerte katkuga oli jah, keratokonjunktiivit, eks ole. Hepatiidi puhul võis minna ja ka vaktsiini puhul võis minna, eks see tekis sinine silm nii-öelda. Aga me oleme nagu nii-öelda unustanud selle üldse vist, et nakkus, haigus ja koer ja silm. No üldiselt reeglina mitte. Ja, seal muidugi võib olla koerte herpes anda ka silma nagu nähtusid, aga kassiga võrreldes on see nii harb. Ja kassil jälle neid muid asju veel vist on suhteliselt vähe, et noh, kas või seegi, et kass saaks nagu silmatrauma. Et on isegi no kui nad oma vahel suhtlevad niimoodi väga aktiivselt küüntega, siis... Ja siis võib saada, ja. Aga no siiski, kui mõelda, et ka ikkagi siia või see pärsekass on suhteliselt punnsilmne, et kui nagu võrrelda... No pärsekassil muidugi, ega siis see tema nagu nägu, see ikka altistab paljudele asjadele, et seal võib, pärsastel võib olla ka sellist suuremat vastuvõtlikust herpese suhtes. Lisaks need nina peal olevad voldid tekitavad toredad sellised... Nahapõletik ja plus karvad on silmas kogu aeg. Ja kui karvad on silmas kogu aeg, siis see on krooline ärritus sarvkestale ja siis tekivad lisaks sarvkesta muutused. Nii et noh, tegelikult sa näed, on kui samalaadsed pilti nagu koerte puhul ka nendel pärsastel. Ja, ikka,
Ja nendel on ka ju seda pisarakanali kitsust ja ummistust vist või no, nende silmade jooksmise põhjus on seal võib olla nii üks kui teine. Et noh, kassi puhul on lisandub sinna ka tegelikult see herpes, sellepärast, et see sama herpes, kui ta saab esmakordselt selle, siis herpes ründab kattekudesid, epiteeli. Ja see epiteel muutub väga põletikuliseks, see hakkab kleepuma. Ja ta kleepuvad oma vahel nagu väga korralikult kokku, et võib kleepuda konjunktiiv vastus arv kesta, kolmas laug kleebib ennast kuskile sinna ja täpselt sama moodi võib kleepuda see pisarakanali seinad oma vahel kokku. Et, ja et kolmas laug tuli praegu kõne alla, sest see on tihti peale selline asi, millest ei ole üldse loomamaku lähematki aimu. No koerte puhul sellega on suhteliselt vähe minu mõelest üldse probleemi. Noh, teinekord on niimoodi, et kui seal servas pole pigmenti, siis inimesed näevad, et koera on nagu oleks teise koeraga võrreldes silm punane, siis on nüüd kolmanda lau kõhre pöördumisi ja see laudagus on äärme välja õppamist, aga noh, sellest me praegu võib-olla ei hakka rääkima, aga kassi puhul on minu mõelest see nii tüüpiline, et elistatakse, öeldakse, et mu kass, ma ei tea, kas hakkab pimedaks jääma või tal hakkas kae kasvama ja noh, nagu tõesti, et nagu ühe päevaga on see kae kasvanud ja mõnikord on siis ühel silmal, mõnikord on kahel silmal. Ja kui siis nagu natuke rohkem siis detektiivitööd teha, siis selgub, et on see kolmas laug, mis on siis silma sise nurgas, eks ole, tavaliselt suhteliselt vähe nähtav, et siis on tõusnud peaaegu poole silma peale. No minu kogemus ütleb, et kui see on mõlemal silmal, siis suure tõenäosusega see kass on lihtsalt haige. Ja, tal on üldhaigestumine ja tal on paha olla ja see on tema üks. Nagu, aga muidugi, kui see on ühe silma, siis ma küll jookseks vist pigem kõigepealt silmarsti juurde äkki või mis sina arvad? Jah, noh, see on nii ja naa. Ta võib olla tegelikult ka, et kui nüüd kolmandat laud on ette tõmbunud, noh, esimene variant on alati valu kuskil. Ja mitte see ei pea olema silmavalu, see võib olla ka mujal see valu. Jah, aga see võib olla ka silmavalu. Jaa, et noh, et just ma mõtlen, et kui ta ühele silmal hakkab see ette tõmbama, et siis ma nagu arvaks, et äkki see on silmas. Aga mõlemal silma puhul siis hakkaks otsima seda põhjust kassi seest. Jah, jah. Et mitte silmast. Nii tega me selle silmaga peale nende kunstpisarate või nii nagu sa ütlesid see hyaluroonhappega, et ilkade midagi ise ju rohkem teha ei saa ja ma arvan, et ei tohigi. Noh, kui on nagu kahtlus, et mingi võõrkeha on silma sattunud, siis loputamine on see. No ka jälle kunstpisarate. Ja, noh, füüsioloogiline. Kui on häda käes, siis sobib ju täiesti tavaline kraanimesi, et kui on vaja. Aga selline, et oh, mul siin endal oli kunagi silmaige, panin seda tilka, paneme nüüd koerale või kassile ka või lahke naabritädi tuleb oma potsikuga. No, ma juba su näos näen, et sulle ei meeldi see jutt. Tõusevad kuklas karvad turri selle peale, sellepärast, et võibolla läheb hästi, aga võibolla ei lähe. Ja siis see, kui ei lähe hästi, võib tähendada silma kaotamist. No ma arvan, et me võime selle siin välja öelda, et hästi paljud silmatilgad sisaldavad hormonoolpreparaate, mis on väga toredad, kui nad on nagu ette nähtud sellele silmale. Väga hea põletikuvast. Väga hea põletikuvast, võtab sügeluse kõik ära. Kui me paneme seda valedel juhtudel ja noh, peamine nendest on siis see, et sarukestal võib olla väike mikroskoopiline haavakene, siis me võime praktiselt saada pimeda looma, eks ole? Ja. Või ilma silmata. Või ilma silmata looma. Kui asjad lähevad väga halvaks. Ja. Nii et kui teil on loom kodus, koer või kass, kellest meie siin räägime ja teil on, te mõtlete, et midagi võiks esmaabiks olla, noh, mis iganes läheb puru silma, tahate midagi teha, et siis füsioloogiline lahus, silmapuhastus, vedelik või siis tõesti need hyaluroonhappega tilgad, aga mitte mingil juhul mingisugused muud ja eriti veel ka, et kui nad on kaua seisnud, eks ole, ja. See oleks ka väga halb. Et noh, üldiselt enamusel silmatilkade pudelitel on siiski peal kirja, et 28 päeva peal avamist võiks nad nagu ära visata. Meil on jälle aeg täis. Ma tahaks igasugustest asjadest rääkima. Räägime lõpetuseks koer ja päikseprillid. Niimoodi arvad, et see on nali, aga tegelikult ei ole. Ei, mul on oma kabineti sahtlis kolm paari, mida ma aegajalt annan proovida. Aga on teatud tõug, kellel on probleeme. Ultraviolett kiirgusega ja noh,
Saksa lambakoer on see, keda on nagu, kellel on sellist ülitundlikust uue kiirguse suhtes ja kes tänu sellele üritab siis iseseisvalt oma sarvkestale kaitse ehitada, ehk siis kasvatab sinna armkoe või pigmendi ja jääb selle tagajärjel pimedaks. Et noh, tänapäeval on sellel olemas küll väga hea ravim, mis töötab väga hästi, aga Saksa lambakoer oleks nagu ainukene, kellele ma soovitaks päikseprille. Aga noh, kindel on see, et miks mul seda päikseprilli business suurt ei ole. Ega seda ei saa teha niimoodi, et paneme koerale prillid pähe ja laseme ta õue. Hakkab ära kraapima. Hakkab ära kraapima, jah. Ja noh, nendele, kellele võibolla oleks vaja kaitset, need samad lühininalised ja punnsilmalised, sinna on seda päikseprilli väga raske installeerida. Seal ei ole ju nina. Et olgugi, et nad käivad lõua alt kummiga ja kõrvade tagant kummiga. See võib olla mõnele disainerile selline idee. Ja me vist teile või üleeile arutasime ühe kliendiga, et kuidas võiks nagu, millised need võiksid olla. Aga siis päikseprille ärme siis torma ostma, et neid läheb tõesti vaja üksikutele ja vajab harjutamist. Aga midagi sellist, millega siis silma sattunud sodi välja loputada, et selline võiks küll iga lemiklooma omaniku koduapteekis olla. Jah. No, selle tõdemusega me siis ilmselt tänaseks lõpetame. Aitäh, Ülle. Aitäh kutsumast. Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab TEA.